E faatalofa atu, o le Talamua Sport lenei o le tausaga nei 2019. O le uluai polokalame foi lenei o le Talamua Sport o lenei tausaga. Mo le silafia, o le tausaga lenei 2019, e fai sina teletele o taaloga lea o le a faagasolo, amata atu lava le amataga seia oo foi i le faaiuga, aemaise o le taulai lea o lo o i ai le tatou atunuu i taaloga o le Pasefika, lea ua i ai le faamoemoe e talimalo ai le tatou atunuu i le masina o Iulai. O le a tulimataia e le Talamua Sport le faagasologa o taaloga, aemaise o tapenaga i itutino o taaloga eseese, lea ua faapena ona amata ona faagasolo i lenei foi vaitau. Lea tatou Amata lenei tausaga i le faamavaega aloaia a le sa avea ma taiulu o le vaega o toleniga faaepitoa i le taaloga lakapi po o le High Performance Unit i Tuanaimato. I le feiloaiga le alii Palemia ma le Talamua Media i le aso 15 o Ianuari, na fesiligia ai lana afioga o ia foi o le Taitaifono i ligi lakapi, pe faamata i ai se faaletonu o tapenaga a le au o le Manu Samoa ma le Ipu o le Lalolagi i le masina o Setema i le tausaga nei. Faafofoga mai i se tali mai a le alii Palemia tusa ai ma le fesili na tuuina atu ai i le feiloaiga lenei ma le Talamua Media. Na fautuaina la Ian e tuusana avatu totonu lana lana resignation, lana tusi. Ah, le resignation, le resignation e le CEO. Ma le vulaga talanoa ma le CEO e le i ai le manatu e le toe umiga mai lea o lana. Ua lana o tau atua le mea lea lana fesili mai foi lea pei se mea tele, e le o se mea tele. O le mea masani. E le la E sa alu atu lava le isi ae sau le isi, ae la e totogi mai e le IRB. E le la se aafiaga i le tapenaga Ua leai lava ma se aafiaga. Ma ua i ai le faamoemoe o se taimi o i luma o lenei tausaga o le a toe faasalalauina ai le avanoa pei ona sa galue ai le alii o Sam Hilton mo i latou uma e fia tusi talosaga i ai. O Hilton na filifilia avea ma taiulu o vaega toleniga faaepitoa i Tuanaimato i le tausaga 2018. O le aso 26 ma le aso 27 o le masina o Ianuari, o le a amata ai le vae muamua o le taitoafitu o le tausaga nei 2019. E lua vae ua maea mo le taitoafitu pei ona i ai le faaiuga o le tausaga 2018. Ma o le tausaga foi lenei, o le a amatamea ai le vae fou o le taitoafitu, le vae lea o le a faataunuuina e Hamilton, lea na see mai i le vae foi lea o Wellington e pei ona masani ai i tausaga taitasi. O lea ua maea ona faamatuu mai le lisi o le au o le Manu Samoa mo le latou taaloga i le faaiuga o le vaiaso o le aso 26 ma le aso 27 o le vae lea Hamilton. O le lisi la nei o le tatou au, numera 1 Kirisimasi Savaiinaea, 2 Alamanta Motuga, 3 Ikifusi Matamu, 4 Johnny Samuelu, 5 Danny Tusitala, 6 Siaosi Asofolau, 7 Alatasi Tupou, 8 Tomasi Alosio, 9 Murphy Paulo, 10 Elisapeta Alofipo, 11 Joe Perez, 12 David Afamasaga, ma le 13 o le alii o Johnny Vaili. O le pulega, le susuga ia Colin Teachins, faiaoga Taiulu, faiaoga lagolago Stephen Bife, le susuga ia Peter Paulus, o ia o le taitai malaga, le susuga ia Junior Narayan, o le video analyst, tasi ai ma le tatou fomai le susuga ia Kishi Williams. O le a se i tatou tulimataia le faaiuga o le a i ai i le vae lenei Hamilton, pe o le a toe faame'i ai i luga le tulaga mo le Manu Samoa ua e maea vae lua o lea ua faatulaga Samoa i le numera 10. I le tausaga 2018, na amata ai ona faaofi atu au e tamaitai e tausinio i le taamilosaga lenei e taitoafitu a Malisi e pei ona masani ai. O le masina fou le aso 16, e ua i ai le faamoemoe o le amatalia ai le taamilosaga lenei taitoafitu, ma o le taamilosaga lona 31 lenei taitoafitu a Malisi. O lea ua i ai le faamoemoe o le a faapena ona auai nisi o au tamaitai mai le Malo o Niu Sila, pei ona faamaonia mai nisi o au e tolu, aemaise foi le tele o nisi o au lea ua faalu atu i totonu lava o Samoa. O le tausaga foi lenei, o le a siitia ai le aofaiga o le faailoga tupe o le a mauaina e le manumalo i le au o tamaitai, lea o le a siitia i le 5,000 mai le 3,000 sa i ai i le tausaga ua mavae. I le faamoemoe i le taumafaiga ina ia atinae le taaloga lakapi i alo ma fanau po o le tupulaga, le mafuaaga tonu lena sa tala aloaia ai ia se tasi o taamilosaga taitoafitu a le itumalo o Lefaga e pei ona i ai le aso 19 o le aso Toonai o le masina o Ianuari 2019. E le o le tausaga muamua lenei o le taamilosaga lenei e pei ona faailoa e sui o le Komiti Faafoe o lea taamilosaga. E masani lava ona faia le taamilosaga lenei i tausaga taitasi, peitai o le tausaga lenei lea ua faapena ona fai ai le ipu, ma o le ipu lenei o le a tauva ai au. O le au lava o le a manumalo le taamilosaga lenei o le a faapena ona faamatuu atu ai le ipu. A oo i le isi tausaga ona faapena foi lea ona toe foi mai le ipu lenei e tauva ai ia isi au o le a tausinio mo le isi foi tausaga i le taamilosaga taitoafitu lenei a le itumalo o Lefaga. E ono au mai nuu o le itumalo lenei lea na faapena ona tausinio i lea taamilosaga i le vaiaso lea ua mavae i le aso 19. Ma o au la nei, Gagaifo Jungle, Sataoa Iko, Saanapu 2, Saanapu 1, Savaia Spider ma Sataoa Aiga Malosi. E lua pulu sa vaevaeina ai ia lenei taamilosaga ma e taitolu au i le pulu tasi. O le faaiuga lenei sa i ai ia taaloga e o le taamilosaga lenei taitoafitu a Lefaga e pei ona i ai le aso 19 le aso Toonai lea. Taaloga i pulu, Saanapu 1 na manumalo ia Sataoa Aiga Malosi e 22 i le 14, Gagaifo Jungle e 7, 25 Saanapu 2, Savaia Spider 10 na tutusa ma Sataoa Aiga Malosi, Sataoa Iko se 5, 10 Saanapu 2, Saanapu 1 19, taalo ai ma Savaia Spider e 7, ma le taaloga mulimuli o pulu, Gagaifo Jungle e 5, 19 Sataoa Ikos. Taaloga o le pau ma nofo, Saanapu 2 e 7, 19 Sataoa Aiga Malosi i le semifinal muamua. Semifinal lona lua na taalo ai Saanapu ma Sataoa, manumalo ai Saanapu 1, 14, 10 Sataoa Ikos. I le sailiga o le tulaga 5, Gagaifo Jungle e leai, 26 Savaia Spider. O le tulaga 3 na sailia Saanapu 2 ma Sataoa, na manumalo ai Sataoa 12 i le 7 o Saanapu 2. Ma le sailiga seumpini lea na saili seumpini ai Sataoa Aiga Malosi ma le aua Saanapu 1, manumalo ai Sataoa Aiga Malosi 14, Saanapu 1 e 12. O le aua Sataoa Aiga Malosi lea ua seumpini i le taamilosaga lenei taitoafitu o Lefaga, ma o le au foi a Sataoa Aiga Malosi, au lea ua faapena ona tuuina atu ai le ipu i le tausaga muamua, ma o le tausaga fou o le a toe foi mai ai tonu Sataoa Aiga Malosi ma le ipu lenei, auā foi le toe faagasoloina o le taamilosaga lava lenei i le 2020. A i le faagasolo ai o le taamilosaga nei a Lefaga i le vaiaso lava lea, na maua ai le Talamua Sport ia nisi o faitioga mai pulega o au taitasi. Ma o nei faitioga e foliga mai e afua mai lea i le taamilosaga o le Super 9, lea ua tolu ai nei tausaga talu ona faagasolo. Ma o nei faitioga e faapea mai, o le aumai lea o tamaiti mai le isi itumalo faataalo i au o le isi itumalo, ae le o alu tonu i le alafua na faataoto ma faataatia ai mai le amataga lea na mafua ai ona faia le taamilosaga nei o le Super 9. O le taumafaiga lea sa amata mai ai e fai lenei taamilosaga ina ia uunai le taleni a fanau lava ia i le itumalo. Peitai, ua le solo lelei i luga o le alafua e pei ona faatulaga mai ai le amataga o le Super 9. Le mafuaaga lena sa faaali ai ia nisi foi o faitioga mai pulega eseese i le tala aloaia ai o le taamilosaga lenei taitoafitu o Lefaga. Ae i le feiloaiga foi a le Alii Palemia ma le Talamua Media i le aso 22 o Ianuari, na tuuina atu ai le fesili lenei, e afua mai lea i faitioga na maua i le Talamua Sports ia nisi foi o vaega o le atunuu. Ae e lelei ona e faafofoga mai i le tali a le Alii Palemia pei ona tuuina atu ai lenei faafesili. O le mea lena lea ua uma ona faataoto i ma ou te lagona lea o le a agai i ai le iuni. E alu lava le tama i tua i le mea e alu i ai. O le mea lea o le zoning. E i ai ia iuni lakapi ia e mateletele i le mea lena, o Vaiala, tai pei o Vaiala. E oo fai le talaiga faavalevalea ai, a le omai outou e taaalo i i, tou te le o i fafo. O le a talepe le mea lena. E mafia tele ia le au lakapi lea a Vaiala. O le mea lena o le oo mai tamaiti i tua ona omai lea taaalo i i. A o le sao o le mea, toe faafoi lelei lava tamaiti ia e fai mai latou auga. O lea foi ua siitia le tulaga o lakapi talu ona faaleleia mo mea o tauvaga foi lele i aoga. A lea ua tatou vaai ai ua matua ifi aoga i Apia nei. I aoga i tua, ia na ona o ese atu mai tina mai loa fai au a le latou itumalo. Ma o lena ua faafofoga i le tulaga pei ona i ai le tali mai a le Afioga i le alii Palemia, o ia foi o le Taitaifono i le Lakapi a Samoa. Ae o le manatu lava ia a le itumalo o Lefaga, o le mafai lea ona maua uma e tupulaga po o alo ma fanau o avanoa e mafai ai ona faamanuiaina i le taaloga lenei o le lakapi. A o sauni ai itutino eseese o taaloga i Samoa mo taaloga o le Pasefika i le masina o Iulai. O le vaiaso lea na tea na faapena ona foai atu ai e le Faalapotopotoga o Taaloga a Samoa po o le SASNOC ni mea taalo i le pulega po o le vaega lea o afeleti a le atunuu. O le faamoemoe o lenei foai na tuuina atu ai mea taalo nei ina ia mafai ona fesoasoani i tapenaga a alo ma fanau i nisi o taaloga e pei ona i ai foi taaloga a le Pasefika o le tausaga nei i le masina o Iulai. E le gata i lena, ae o le fesoasoani foi i tapenaga a alo ma fanau e 100 lea ua filifilia, lea o le a tuua lo tatou atunuu i le masina o Fepuari agai atu i le Malo o Saina e tolegi ai mo taaloga a le Pasefika i le masina o Iulai o le tausaga lenei. Faaalia le agaga fiafia a le pulega po o le vaega foi lea o afeleti a le atunuu ona o le tele o le fesoasoani lea ua mafai ona lagolago ai le Faalapotopotoga o Taaloga Olympeka a le atunuu po o le vaega o le SASNOC i le tulaga pei ona i ai le tuuina atu o mea taalo nei mo alo ma fanau. Ia, ma o le faaiuga lena o le Tala mo Sports i lenei foi vaiaso, aemaise foi o le tatou polokalame muamua foi lena o le tausaga 2019. Tulitao mai ia le vaiaso muamua i le isi foi faaopoopoga o le Tala mo Sports. Manuia lava i nisi o taaloga o le a faagasolo, aemaise o le tapuaiga o le tatou atunuu i le vai lea e Hamilton o le Tai Toafitu i le faaiuga o le vaiaso. Mo le taimi nei, faasoifua ia.